má segja að með útspili Sölvhóllslínunnar séum við að heiðra minningu fyrstu gærúlpunnar sem var framleitt á Íslandi miðja síðustu öld. Þessi magnaða úlpa var mjög lengi eins konar einkennisbúningur íslensku þjóðarinnar þar sem að háir og lágir skörtuðinni til að skýla sér gegn íslenska veðrinu. Í ljósi þess að við höfum einblínt meira og meira á umhverfisvænni og sjálfbærari vörur og framleiðslu, þá var ákveðið að uppfæra gamla lúkkið á gærúlpunni og kynna þar með til leiks eða lúlpuna Sölvhóll. Utan við flík sem allt í senn, tímalaus og sígild lúksusvara. Með eiginleika sem jafnast á við háþróan og tæknilegan útivistafatna. En á sama tíma hefur flíkinn sterka skírskotun til menningar og sögu þjóðarinnar. Sölvhóllslínan samanstendur af 5 mismunandi vörum, unisex úlpu, jakka og kápu, kerrupoka og meittistösku. Það sem gerir þessa línu svona sérstaka að hún eingöngu framleitt hérna á saumastofunni okkar í Miðhrauni. Hún í anda og endurspegla stefnu okkar umhverfisvæna og sjálfbæra framleiðslu. Það sem við leggjum, mikla áherslu á að fullnýta lambakjörna og pössum upp á að nánast engu sé hent. Afklippurnar sem falla til við sníðagerð á úlpunni og kerrupokunum eru síðan notar til þess að framleiða smærri vörur, svo sem hálskrana og mittistöskurnar. Hingað til hefur lambaskinnið fallið til sem hliðarafurð og að því leiti lambaskinnið sjálfbært hráefni. Sölvhóllslínan verður framleitt í litlu upplagi og hugmyndin sú að hver flík verði sérpöntuð. Hráefnið í línunni annars vegar japanskt þriggja laga tækniefni sem sér þróað fyrir útivist og mismunandi veðurfar. Svo það hins vegar íslenska lambaskinnið sem hefur verið súta samkvæmt ströngustu evrópsku stöðlum vistvæna sútun. Við leitumst við að finna hráefni sem myndi þola íslenskt veðurfar sem síbreytilegt eins og við vitum. Og því mikilvægt að hafa á boðstanum utanumflíkur sem hafa verið þróað með þetta í huga. Íslenska sauðkindin og þar með íslenska lambageiran hefur þróast í köldu norðlægu loftslagi í rúm 1100 ár og býr þess vegna yfir einstakri samsetningu innri og ytri þráða. Þetta tvöfalda háralag í íslensku lambakærinni virkar eins og náttúrulegur varmagjafi og heldur réttu hittistigi á mannslíkamanum með því að viðhalda hlýjundum við kaldar aðstæður en hleypa hitanum út þegar líkaminn fer að svitna. Íslenska gæran mitt uppáhalds hráefni vegna einstakra eiginleika þess. Hugmyndin með línunni að skapa tímalausar hágæðavörur sem endast kynslóð fram á kynslóð og verða sem eins konar erðagripir. Við framleiðsluna á línunni hvert skinn sérvalið, handskorið og saumað í sértilgerðum leðursaumavélum. Þetta tímafrek handverksvinna sem krefst þolinmæði og sérþekkingar.